Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík March 2017 cómbaror hóbor. Moiru Azme, Arkan Press Network News ottu hóboror surkí. Búsnahór elaka Kuaindagor mazé hókumotor wafadari gorí nizor koumottú bicí dhoóñr dhoóñr thiañ gunári lor, mili zuli hókumot loi. Mongdur uttore Tomburur elakar bordarottú Bangladecóttu bicí dhoóñr dhoóñr Mog ókkol Bormar hékule farádde héndilla Mog ókkol dóra háiye Borma gormenor hátor mazé. Mongdur uttore Ayussoror ekzon Rohingyaye gáñthir gura loiyaré duan diyaré becá-becí hóraf ham gorér, ziyánor zoriya farar uore nuksan óibo de yían farar maincé becá-becí perecan gorér. Mongdur uttore Diyoltoli hoóde fara híyanor mazé yar age óilde mamalar báhana di thiañ di nofaré de híinoré becá-becí perecan gorér fulic loi zaiyaré ekzon Rohingyaye. Mongdur uttore Gozibilor mazé giyóde háilla kaáikattu manúic zebade farar maincólloi miting goijjé hálotor uore. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Búsnahór elaka Kuaindong hoóde hé farar uggúa manúic zibár nam Ayub Khan, bafor nam Fozol Korim, ibáre giyóde 16 taríkor din acanokot zibá Lukungkumu department asé fulicor, híbattu fulic zaiyaré híbare dóriyaré bidecór mazé tottú fuain asé, báiyain asé, hén hoiyaré hítarallói sásumu gorós ar hítarallói miliyaré tui oinno dhilla ham ókkol gorós hén hoiyaré 2 lak thiañ gunári loiyé. Yá baade tar foddin 17 taríkor din arek motto Keraingottú dhakiyaré 6 lak thiañ gunári loiyé. Mamala iín goijjé dé farar mazé hodún hókumotollói wafadari gorí nizor koumoré héndilla bicí dhoóñr dhoóñr elzam ókkol diyaré fuicá horí loi nize yó estemal gorér ar ziín nizor ducmon dórmo sára koum asé, híinoré héndilla thiañ ókkol loiliyaré loidedde híanolla bóliyaré farar manúic ókkol becá-becí perecani gorér. Yá baade manúic iín honnúin de iín beggúlun hói fare, hói fari baade yó zalemor fúañti zalemi gorédde híanolla bóliyaré zulumottú eddháhottú basíle areddháhottú arek motto arekkán bicí dhoóñr elzam diyaré héndilla zulum gorédde híanolla bóliyaré farar manúic ókkolé bicí perecanir sáte tamám Rohingya ókkolóre zanaiyé. Mongdur uttore Tomburu hoóde zaga híyanor bordarottú giyóide háilla bordar koros gorédde héndilla 10 zon Mog ziín siríf Ingilíc zane, yá baade Bormá hotá Mog hotá nozane, hítara góliyaré ekkán Prado garí ziyán Mongduttu giyé dé yían dahá giyé, garí híyanor mazé duzon din maa bata affúai asé, hítara dé híyano pakka gorí Rohingya ókkolé siní faijjé. Yá baade Mog ín gólodde woktór mazé kissú Rohingyar fuain ókkolé dekíyaré inform goijjé ziín Negasom fulic asé hítararé, hédduror mazé fulice zaiyaré saádde woktór mazé 10 zon Mog ziíne hítararé dóri baade gáñthir nizaiyaré sáik gorédde woktór mazé hítara Bormá hotá edde Mog hotá hom hoó, ar zanilé yó nohoó, hítara Ingilíc hotá hoó. Aró hítara nize baze ekerar goijjé dé, hítarar bútore duzon dhaktor ar duzon wokil ar bicí dhoóñr dhoóñr elómdar dé híyano hítara nize baze hoiyé. Yá baade aró hítarattú lot faiyé dé lal kaád ziínor mazé leká asé dé, Rekain Nengensa Buddha Tairensa héndilla hoiyaré kaád asé, ziín fulice hoiyé dé iín Nengendho Assúraye thóken nógoré, iín tuáñrár golot, hén hoiyaré hítararé ódede eresor mazé raikké. Yá baade hítararé risíf goitté giyé dé Mog ziín Mongdur duzon Prado garí loiyaré hítararé ódede eresor mazé raikké dé yían zana giyé. Yá baade aijja bínna hítararé Mongdu uli aiccé dé yíano zana giyé. Mongdur uttore Ayussoror Singapiyang hoóde fara híyanor mazé ekkán ful asé, fulor gurar mazé uggúa lunthíngor gáñthi yó asé, zibá Rohingya ókkolóre aití zaití becá-becí thiañ foicá gunári lor. Ar gáñthi íbar guijjar mazé asé dé uggúa Abu, zibáye ekkán duan diyé, ze duanor mazé cáraf wagaira besé, ar lunthíngor fúañti táke, ziyanolla farar manúic ókkol becá-becí perecanot asé. Endilla ham iínor zoriya Rohingya ókkolé becá-becí duk fadde yían Rohingya ókkolé ehsas gorí baade endilla hamor mazé aijjó muftala asé dé híyanolla Rohingya ókkolór uore endilla musibot hár din asé dé yían Rohingya ókkolé mehsus gorér. Yá baade ar uggúa ódede Sengom Abu Siddik, íbayó Rohingya ókkolóre becá-becí dhoóñr dhoóñr musibotot félaibálla bóliyaré héndilla hálot ókkol hókumot loi mili miliyaré gorédde yían farar maincé ehsas goijjé, ziyanolla giyóde hoddin age farar mazé hóraf manúic aiccé buli hoiyaré golot information hókumotoré diyaré baade aiyaré sáik goijjé dé woktót nófa Mogor híyan mouka muzin héndilla háçai faijjé dé híyanolla buliyaré nofaittó buli farar uore dhoóñr ekkán musibot aitó hén hoiyaré farar maincé ehsas gorér. Ziyanolla hás gorí ehón golot ham iínor zoriya nizor koumoré endilla gorí zulúm gorédde yíanottú basibálla buliyaré golot hamottú louthi aiyaré kessú faida gorí nofaillé koumoré hom az hom gunáriyo nogorón yián ekkán nizor dhoóñr zimmadari hén hoiyaré farattú zanaiyé. Mongdor uttore Dhiyoltoli hoóde fara yíanor mazé yar agottú ekkán bicí dhoóñr mamela óil. Mamela híyan hál goríbolla hoiyaré thiañ diya forer 70 lak héng hoói farattú 120 lak thiañ tuillíl. Tuillé dé éçe kessú maincé thiañ furafuri di nofaré, híin ehón becá-becí perecan gorédde zibá Óuccoromur Kuza Muhammod Nur bafor nam Dudu Miya ibáye aijja bínna yó fulic loi zai, zetará thiañ di nofaré de asé, héndilla góre góre zai zaiyaré hítarar indun susarán tulí loi aiccé, yá baade ítararé zák gorí fothó yó mari loiyé, héndilla hálot ókkol gorédde yíanolla buliyaré. Farar manúic ókkol zulúmolla buliyaré niyác félai nofarer buliyaré farattú zanaiyé. Yá baade eddá hottú hókumotor zulúm ekkána gorí hommikká óile ziín nizor koumor bútottu hókumot loi miliyaré nizor koumoré zulúm gorédde asé, hítara zulúm honó hom nái, hítara foittó din hókumotottu aró bec gorí gorédde yíanolla farar maincé añára hoçé zaitam, añárar cánti hoçé hén hoiyaré tamám Rohingya ókkoloré zanaiyé. Mongdor uttore Gouzibilor mazé giyé dé háilla Kayekattú uggúa department giyé, zeçé Kayekar zibá dhoóñr asé híte nize baze moujud accíl. Zai mottor farar maincóre dhakiyaré eskulor mazé ligiyé, lize baze beggúnoré dola goríyaré tuáñraré Umfataliyaré bacá maribólla hone ordar diyé hén hoiyaré dómki diyé. Foila cúrur mazé becá-becí goromor sáñte hítararé hotábattára hoiyé dé héçe bútottu ziín górbari bíçabari furi zagói, iín zaga hókumotor ói zagói, hókumote tuáñraré rahám goijjé dé, iín tuáñraré diyaré raikké dé, iínor mazé tuáñra zendilla mone hoó héndilla gór bañdí nofaribá, zendilla mone hoó héndilla bacá mari nofaribá, hén hoiyaré dómki diyé. Aró hoódde, iín goríbolla tuáñraré ordar hone diyé hén hoiyaré becá-becí dómki diyé. Yá baade arek mottó hoódde, tuáñrar górbari iín hone furai diyé, iín ze furai dibou doggói Mogor furai di félaiyé, Mogor ehón tuáñrattú monzakká tuáñra gór bañdiyaré nizor moncá mutabek tái nofaribá, tuáñrattú ehón, tuáñraré añára gór bañdí diyúm, tuáñraré añára 10 gór mili ekkán lamba lamba tuáñraré héndilla gór bañdí diyúm, héçe bútore tuáñrattú táa foribóu, tuáñraré héçe mosjid, madrasa, eskul bañdí diyúm, tuáñraré hókumote héfazot goríbou, hén hoiyaré hítararé hoiyé. Ze thaimor mazé Gouzibil furai di baade Ruáingga ókkol bilor mazé aiyaré thambu mari dol ói accíl dé héttu ódode hítara tuáñra fara zaiyaré tágogói, gór bañdí tágogói hén hoiyaré gólai dil dé. Arekbar ehón zetará farar mazé gólai dil hítara arekbar zaiyaré endilla dómki ókkol dergói, híya baade aiyédde háilla añára aiccúm, añárar fúañti Turkir embassador táibou, híya baade Mesaragor amin táibou, iín tuáñraré ende hoóidde noó, tuáñrattú hámaha manaiyó foribóu, goráiyó foribóu, hén hoiyaré híyantu giyégói. Ziyánolla tamám Ruáingga ókkoloré zanaiyé dé Gouzibilor maincé añárar hálot endilla soledde yían tamám Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu añára noya noya hóbor loi aiccúm. Assalam.